dan salam kasih di dalam nama Tuhan Yesus. Bersyukur kita kepada Tuhan karena kita dapat bernapas dan beribadah hari ini walaupun secara online. Sebelum kita meneruskan ibadah kita, mari kita sama-sama membaca firman Tuhan yang terdapat di dalam Yohanes 20 ayat 1 sampai 31. Mari kita sama-sama membaca. Kebangkitan Yesus. Pada hari pertama minggu itu, pagi-pagi benar ketika hari masih gelap, pergilah Maria Magdalena ke kubur itu dan ia melihat bahwa batu telah diambil dari kubur. Ia berlari-lari mendapatkan Simon, Petrus dan murid yang lain yang dikasihi Yesus dan berkata kepada mereka, "Tuhan telah diambil orang dari kuburnya dan kami tidak tahu di mana ia diletakkan." Maka berangkatlah Petrus dan murid yang lain itu ke kubur. Keduanya berlari bersama-sama, tetapi murid yang lain itu berlari lebih cepat daripada Petrus, sehingga lebih dahulu sampai di kubur. Ia menjenguk ke dalam dan melihat kain kapan terletak di tanah. Akan tetapi ia tidak masuk ke dalam. Maka datanglah Simon Petrus juga menyusul dia dan masuk ke dalam kubur itu. Ia melihat kain kapan terletak di tanah, sedangkan kain pelu yang tadinya ada di kepala Yesus tidak terletak dekat kain kapan itu, tetapi agak di samping di tempat yang lain dan sudah tergulung. Maka masuklah masuklah juga murid yang lain yang lebih dahulu sampai ke kubur itu, dan ia melihatnya dan percaya. Sebab selama itu mereka belum mengerti isi kitab suci yang mengatakan bahwa ia harus bangkit dari antara orang mati. Lalu pulanglah kedua murid itu ke rumah. Yesus menampakkan diri kepada Maria Magdalena, tetapi Maria berdiri dekat kubur itu dan menangis. Sambil menangis ia menjenguk ke dalam kubur itu, dan tampaklah olehnya dua orang malaikat berpakaian putih, yang seorang duduk di sebelah kepala dan yang lain di sebelah kaki di tempat mayat Yesus terbaring. Kata malaikat-malaikat itu kepadanya, "Ibu, mengapa engkau menangis?" Jawab Maria kepada mereka, "Tuhanku telah diambil orang dan aku tidak tahu di mana ia diletakkan." Sesudah berkata demikian, ia menoleh ke belakang dan melihat Yesus berdiri di situ. Tetapi ia tidak tahu bahwa itu adalah Yesus. Kata Yesus kepadanya, "Ibu, mengapa engkau menangis? Siapakah yang engkau cari?" Maria menyangka orang itu adalah penunggu taman, lalu berkata kepadanya, "Kalau Tuhan yang mengambil dia, katakanlah kepadaku di mana Tuhan meletakkan dia, supaya aku dapat mengambilnya." Kata Yesus kepadanya, "Maria, Maria." Berpaling dan berkata kepadanya dalam bahasa Ibrani, "Rabuni," artinya guru. Kata Yesus kepadanya, "Janganlah engkau memegang aku, sebab aku belum pergi kepada Bapa, tetapi pergilah kepada saudara-saudaraku dan katakanlah kepada mereka bahwa sekarang aku akan pergi kepada Bapakku dan Bapamu, kepada Allahku dan Allahmu." Maria Magdalena pergi dan berkata kepada murid-murid, "Aku telah melihat Tuhan," dan juga bahwa dia yang mengatakan hal-hal itu kepadanya. Yesus menampakkan diri kepada murid-muridnya. Ketika hari sudah malam pada hari pertama minggu itu, berkumpullah murid-murid Yesus di suatu tempat dengan pintu-pintu yang terkunci, karena mereka takut kepada orang-orang Yahudi. Pada waktu itu datanglah Yesus dan berdiri di tengah-tengah mereka dan berkata, "Damai sejahtera bagi kamu." Dan sesudah berkata demikian, menunjukkan tangannya dan lambungnya kepada mereka. Murid-murid itu bersuka cita ketika mereka melihat Tuhan. Maka kata Yesus sekali lagi, "Damai sejahtera bagi kamu, sama seperti Bapa mengutus aku, demikian juga sekarang aku mengutus kamu." Dan sesudah berkata demikian, ia mengambusi mereka dan berkata, "Terimalah Roh Kudus."
Jika kalau kamu mengampuni dosa orang, dosanya diampuni, dan jika kalau kamu menyatakan dosa orang tetap ada, dosa tetap ada. Yesus menampakkan diri kepada Thomas. Tetapi Thomas seorang dari kedua-belas murid itu yang disebut Didimus tidak ada bersama-sama mereka. Ketika Yesus datang ke situ, maka kata murid-murid yang lain itu kepadanya, "Kami telah melihat Tuhan." Tetapi Thomas berkata kepada mereka, "Sebelum aku melihat bekas paku pada tangannya, dan sebelum aku mencucuk jariku ke dalam bekas paku itu dan mencucukkan tanganku ke dalam lambungnya, sekali-sekali aku tidak akan percaya." 8 hari kemudian, murid-murid Yesus berada kembali dalam rumah itu, dan Thomas bersama-sama dengan mereka. Sementara pintu-pintu terkunci, Yesus datang dan ia berdiri di tengah-tengah mereka dan berkata, "Damai sejahtera bagi kamu." Kemudian ia berkata kepada Thomas, "Taruhlah jarimu di sini dan lihatlah tanganku. Ulurkanlah tanganmu dan cucukkan ke dalam lambungku. Dan jangan engkau tidak percaya lagi, melainkan percayalah." Thomas menjawab dia, "Ya Tuhanku dan Allahku." Kata Yesus kepadanya, "Karena engkau telah melihat aku, maka engkau percaya. Berbahagialah mereka yang tidak melihat namun percaya." Maksudnya Injil ini dicatat. Memang masih banyak tanda lain yang dibuat Yesus di depan mata murid-muridnya yang tidak tercatat dalam kitab ini. Tetapi semua yang tercantum di sini telah dicatat, supaya kamu percaya bahwa Yesuslah Masias dan Anak Allah, dan supaya kamu oleh imanmu memperoleh hidup dalam namanya. Amin. Sebelum kita memulai ibadah kita, mari kita berdoa, dan saya yang akan pimpin di dalam doa. Bapa kami yang di surga, yang kami panggil di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih Tuhan di atas kemurahan-Mu Tuhan, karena pada pagi hari ini Tuhan kami dapat beribadah secara online Bapa. Bapa, kiranya Tuhan Engkau yang menyertai ibadah ini Tuhan, dimulai hingga akhirnya ya Bapa. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah mengucap syukur dan berdoa. Haleluya. Amin. Mari kita menyembah Tuhan bersama-sama. Spirit lead. Spirit lead me. Spirit lead me where my trust is without borders.
Shalom saudara, apa kabar semua? Sekali lagi kita bertemu dalam ibadah online SIB Seremban, dan sekali lagi kita akan melihat dalam buku Injil Yohanes, kali ini dalam bab 20 yang menceritakan tentang kebangkitan Tuhan Yesus. Okey, kita akan melihat dan seperti yang dibacakan oleh MC tadi dalam Yohanes bab 20 ini, kita akan melihat bagaimana Maria dan beberapa orang wanita lain dan juga Simon Petrus dan Yohanes dan juga pengikut-pengikut yang lain, mereka melihat kubur yang kosong dulu. Okey? Okey, mari kita mulakan perkongsian hari ini dengan saya berdoa dulu. Baik, mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih Tuhan kerana bersama dengan kami pagi ini, dan saya berdoa agar Roh Kudus-Mu senantiasa berada dengan setiap seorang ataupun setiap sebuah keluarga yang menonton ibadah online ini pada bila-bila masa saja, dan membawakan pengertian yang sebenar kebangkitan Tuhan Yesus itu ke dalam jiwa kami. Tuhan, beri kami pengertian yang kami tidak pernah faham sebelum ini, dan bagi kami yang belum lagi percaya bahwa Yesus benar-benar telah bangkit, juga bawa sinar-Mu Tuhan, supaya kami memahami bahwa Yesus telah bangkit. Terima kasih Tuhan, kami menyebut Roh Kudus-Mu berserta dengan kami pagi hari ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Okey, saya tidak akan bacakan satu demi satu ayat dalam Yohanes bab 20, tapi secara amnya saya akan membawa saudara-saudari semua mengikut jalan cerita yang diceritakan dalam Yohanes 20 ini. Untuk pengetahuan saudara-saudari, kebangkitan dari maut oleh Tuhan kita Yesus Kristus telah dicatatkan dalam keempat-empat Injil, yaitu Matius, Lukas dan juga Markus, ya. Dan hari ini saya akan ambil sedikit sebanyak daripada keempat-empat Injil ini untuk mengukuhkan lagi tentang perjalanan cerita ataupun bagaimana Yesus telah dibangkitkan, ya. Okay. At first we see bagaimana apa yang terjadi pada hari ketiga Yesus disalib dan dikuburkan. Yesus disalib pada hari Jumaat seperti yang kita lihat pada minggu lepas. Yesus telah disalibkan pada hari Jumaat, ya, dan dia telah dikebumikan di salah satu kubur yang mahal, sesuai dengan status Tuhan sebagai orang yang terhormat. Dia tidak dikuburkan sebagai orang yang disalib, tetapi dikuburkan di kubur yang sangat mahal yang dikhususkan untuk para imam. Dan dia dikuburkan pada hari Jumaat, dan pada hari Sabtu adalah merupakan hari Sabat bagi orang-orang Israel. Jadi tidak ada seorang pun yang pergi ke kubur. Dan pada hari Minggu, yaitu diceritakan di Bible pada hari pertama ataupun hari Ahad pada masa sekarang, awal pagi, beberapa orang wanita, iaitu kalau kita lihat siapa mereka,
di Lukas 24 ayat 10 ya. Lukas 24 ayat 10 dia menceritakan bahawa Maria orang Magdalena, Yohana, Maria ibu Yakobus dan perempuan-perempuan yang lain telah pergi melawat kubur Yesus. Okey, mereka pergi ke sana kerana ingin memberi penghormatan kepada Yesus. Dan apabila mereka sampai di sana, Maria mendapati batu penutup telah digulingkan dari lubang makam itu. Seperti yang kita tahu, sebelum ini pun saya ada berkongsikan bagaimana Yesus membangkitkan Lazarus. So, mengikut tradisi orang Israel, apabila satu mayat telah dikebumikan, maka kubur itu bukan seperti kubur sekarang ya. Gali lubang kubur, lepas itu kita menanam mayat. Tetapi dulu kubur ini, dalam kubur ini mayat-mayat disimpan dalam gua-gua macam tu ataupun lubang batu. So Yesus pun disimpan begitu, dan pintu masuk kubur ini telah ditutup oleh batu ya. Batu telah ditutup. Dan apabila Maria dan kawan-kawannya itu pergi pada hari Ahad, mereka mendapati dari jauh lagi, mereka melihat bahawa batu ini telah dialihkan. Mereka mula tertanya-tanya apa yang terjadi. Untuk pengetahuan kita, dalam Matius 27 ayat 66 menceritakan bagaimana kubur itu dijaga pengawal. Para imam telah pun pernah mendengar bahawa Yesus memberitahu ataupun mengajarkan bahawa dia akan mati disalibkan dan akan bangkit kembali dari maut 3 hari selepas dia mati. Jadi mereka telah meminta Pilatus untuk menghantar pengawal untuk menjaga kubur Yesus dan juga mementeraikan batu di hadapan pintu masuk kubur itu supaya tidak ada orang yang boleh keluar atau masuk. Ini berlaku pada hari Sabat, iaitu pada hari Sabtu. Ini dicatatkan dalam Matius 27 ya. Dalam ayat 66 dia katakan sana, mereka telah menghantar pengawal dan juga batu penutup telah dimeteraikan supaya tidak boleh dibuka. Ini perkara ini tidak diketahui oleh Maria dan juga ibu Yakobus dan wanita-wanita lain. Mereka tidak tahu menahu. Mereka pergi ke sana dengan harapan mereka boleh masuk ke kubur Yesus dan juga untuk memberi penghormatan. Tetapi apa yang berlaku? Mereka lihat bahawa batu itu telah dialihkan. Batu yang begitu besar. Ditulis juga dalam Matius 28 bahawa telah berlaku satu gempa bumi dan malaikat Tuhan telah menggulingkan batu penutup tersebut. Menyedari perkara ini, ada pengawal di situ, mereka tercegat, dan selepas itu apabila gempa bumi berlaku dan malaikat turun, pengawal itu lari meninggalkan tempat itu kerana takut sesuatu akan berlaku kepada nyawa mereka. So masa Maria dan kawan-kawannya ataupun wanita-wanita lain tiba di situ, tidak ada pengawal di kubur Yesus. Mereka hanya nampak batu itu telah digulingkan, dan daripada jauh mereka boleh lihat bahawa mayat Yesus tidak ada di situ. Mayat Yesus hilang. Okay? So, mereka yang Maria Magdalena yang begitu mengasihi Yesus, begitu terkejut. Dan dia dalam keadaan begitu, dia lari mendapatkan Petrus
dan Yohanes dan pengikut lain. Dia lari kepada mereka dan memberitahu mereka bahawa mayat Yesus tidak ada. Dia tidak tahu apa nak buat. Dan dia pun beritahu mereka, dan Petrus dengan Yohanes mendengar mengenai cerita ini bahawa mayat Yesus telah tidak ada, hilang. Mereka pun lari menuju ke kubur Yesus. Saya fikir mereka bukannya percaya bahawa Yesus telah bangkit, tetapi mereka terkejut mendengar mayat Yesus hilang dan mereka hendak mendapatkan kepastian mengenai perkara ini. Dan Petrus dengan Yohanes yang sampai di kubur, mereka mendapati bahawa kain linen dan kain pengikat kepala semasa pengkebumian ataupun semasa mayat dikebumikan, orang Israel akan membungkus mayat dengan kain kapan. Kita tahu bahawa macam orang Muslim mereka gunakan kain, dan orang Yahudi ini bukan orang Yahudi mengikut orang Muslim Islam datang kemudian daripada Kristian. Okay? Ini adalah tradisi orang Yahudi. So mereka membungkus mayat, dia bungkus dua kain, menggunakan dua kain. Satu kain dibungkus mengelilingi kepala. So satu lagi mengelilingi badan semua. So dia ada gap sedikit antara kain yang digunakan untuk badan dan juga di kepala. So bila Petrus dan Yohanes sampai ke kubur, mereka melihat bahawa Petrus dengan Yohanes masuk dan mereka melihat kain saja tinggal. Kedua-dua kain ini, kain pembungkus kepala dan juga badan, hanya ini dua tinggal di sana dan terlipat berasingan. Mereka melihat kain ini macam tidak diusik. Macam badan mayat yang ada di sana itu gaib. Macam itu saja, dan kain ini tidak diusik. Dia masih dalam lipatannya sendiri. Pada masa zaman first century atau kurun pertama, memang ada kisah-kisah di mana ada pencuri mayat ada tertulis dalam sejarah Israel. So, tetapi dalam kes Yesus tidak ada pencuri mayat. Sebab kalau kita lihat yang pengawal-pengawal yang lari daripada apabila gempa bumi berlaku ini, mereka balik kepada imam-imam dan mereka telah melaporkan bahawa gempa bumi telah berlaku dan malaikat telah menggulingkan batu itu dan Yesus telah bangkit dan hilang. Tetapi imam-imam mereka berkata jangan bercakap demikian. Mereka beri wang ataupun rasuah, wang sogok, dan suruh mereka mengatakan bahawa mereka tertidur. Semasa mereka tertidur, bahawa pengikut-pengikutnya telah datang untuk mengambil mayatnya. Tidak masuk akal sedikit. Kalau mereka kata mereka tidur, maka mereka tidak akan tahu siapa yang datang. Tapi mereka bagi tahu, ceritakan kamu telah tidur dan pengikut-pengikut Yesus telah datang dan mengambil mayat itu. Satu lagi, batu itu telah dimeterai. Sesiapa yang menyentuh atau cuba membuka meterai pelatus itu, dia akan dihukum. Sebab itu is a seal, is a authorized seal. Tidak ada seorang pun yang tidak ada seorang pun yang boleh buka itu. Batu yang telah dimeterai itu tidak boleh dibuka oleh
seseorang pun, sebab mereka akan dihukum kalau ditangkap. So, begitulah cerita pengawal-pengawal dan imam mereka cuba membuat cerita lain tentang kebangkitan Yesus. Okey, balik kita kepada cerita Yohanes dengan Petrus tadi. Mereka menjumpai kain kapan Yesus ya. Tidak terusik, dia berada di tempat penyimpanan mayat, tidak dibuka lilitannya, dan keadaannya masih terlipat lagi. Jadi, kalau ada orang yang ingin mencuri mayat ya, mereka tidak akan membuka kain lipatan. Mereka akan angkut mayat itu sama-sama. Tidak mungkin mereka akan buka lipatan itu dan mengangkat badan yang daging dan menyentuh daging itu dan hanya keluarkan mayat itu saja. Tidak masuk akal. Selepas Petrus dengan Yohanes melihat kain ini, mereka pun bingung. Kedua-duanya pasti bahawa mayat Yesus sudah hilang, tetapi belum memahami tentang kebangkitannya. Dan mereka berdua kembali ke rumah masing-masing. Bagaimana pula dengan Maria dan wanita lain? Mereka masih sangat bersedih sebab mayat Yesus hilang. Mereka datang ke sana untuk memberi penghormatan bagi Yesus. Mereka sangat menyintai Yesus. Mereka tidak menyangka sebenarnya bahawa Yesus telah bangkit dari maut. Sedikit pun tidak terlintas dalam fikiran mereka, bahawa Yesus telah bangkit dari maut. So, walaupun mayatnya telah hilang, mereka masih mencari di kawasan kubur. Dan pada masa itulah, apabila mereka dilawati oleh 2 orang malaikat yang bersaksi bahawa Yesus telah bangkit daripada maut. Dalam Matius 28 ayat 5 sehingga 7, kalau anda boleh bacakan, dia ditulis bahawa malaikat ini berkata bahawa Yesus telah bangkit. Yesus telah bangkit. Dan mereka terkejut. Dan pada masa itu, mereka terlihat seorang yang disangkakan sebagai tukang kebun ada di luar kubur. Maria bertanya kepada dia, dan menanyakan sama ada adakah dia yang mengambil mayat Yesus Kristus. Tetapi akhirnya dia sadar orang yang disangkakan sebagai tukang kebun adalah Yesus Kristus yang telah bangkit daripada maut. Yesus membuat keputusan untuk menunjukkan, untuk menampakkan dirinya buat pertama kalinya setelah bangkit daripada maut kepada seorang wanita. Apabila dia menyebut nama Maria, Maria terus mengenal dia sebagai Yesus Kristus. Mulanya disangkanya sebagai tukang kebun. Sebab setelah bangkit, ada masanya kita akan baca di petikan-petikan yang berikut. Ada masanya bahawa orang lain tidak akan kenal dengan Yesus. Tetapi suaranya, apabila memanggil Maria, Maria kenal betul siapa Tuhan punya suara itu. Dia terus memeluk kaki Yesus dan melepaskan rindu dia padanya. Kemudian Yesus mengatakan dialah Yesus, dia telah bangkit dan menyuruh mereka pergi berjumpa dengan pengikut-pengikutnya dan bersaksi tentang Yesus yang telah dibangkitkan. Dan Maria dan juga wanita-wanita lain juga
menurut kata-kata Yesus dan pulang mencari pengikut-pengikutnya. Pada hari yang sama, Yesus telah menampakkan dirinya pada murid-murid Yesus. Mereka sebenarnya berkumpul di satu rumah dan menguncikan rumah itu sebab mereka takut. Mereka takut apa akan berlaku kepada diri mereka kalau mereka ditangkap oleh orang Yahudi. Kita melihat ya, mereka begitu takut. Mereka lari meninggalkan Yesus semasa dia ditangkap, dan hanya Yohanes seorang saja yang bersama-sama dengan Yesus semasa dia disalibkan. Kita tidak dapat membaca bahawa murid-murid lain bersama dengan dia. Bahkan kita tahu bahawa Petrus telah menyangkal dia semasa dia dihukum oleh pengawal-pengawal ya. So jadi selepas dia disalibkan, selepas dia mati, mereka berkumpul sama-sama di satu rumah, mengunci rumah itu dan sedang menunggu apa perlu dilakukan. Pada masa itulah Yesus muncul di tengah-tengah mereka. Yesus memberi salam damai kepada mereka. Yesus mengatakan shalom, bermaksud damai kepada mereka. Yesus tahu bahawa mereka perlukan damai, bukannya kata-kata. Kerana mereka terasa amat takut pada masa itu. Apa akan terjadi dengan mereka? Guru mereka, pengajar mereka telah mati disalibkan. Okay? Pada masa Yesus menampakkan dirinya, ada seorang antara pengikutnya tidak ada sama-sama dengan mereka, yaitu Thomas. Thomas tidak ada. So, selepas Yesus menampakkan dirinya, selepas itu Thomas datang kepada murid-murid itu, dan murid-murid yang lainnya menceritakan kepada Thomas bahawa Yesus telah bangkit dari maut. Dia hidup, mereka telah nampak dia. Mereka telah nampak kesan paku di tangannya, kesan tusukan di rusuknya yang telah ditunjukkan oleh Yesus. Mereka kata mereka benar-benar nampak Yesus yang telah bangkit dari maut. Tetapi Thomas tidak percaya. Dia tidak percaya dan mengatakan bahawa dia hanya akan percaya kalau dia sendiri dengan mata kepalanya sendiri boleh melihat luka Yesus yang telah disalibkan. Seminggu selepas kejadian itu, apabila sekali lagi murid-murid Yesus sedang berkumpul di rumah dengan rumah masih terkunci, Yesus muncul di kalangan pengikut-pengikutnya. Dan Yesus terus meminta Thomas untuk memeriksa luka di tangan dan juga rusuknya, untuk memastikan dia adalah Yesus yang sama yang disalib. Mereka Thomas memasukkan jarinya ke dalam luka-luka itu. Tidak. Thomas terus mengaku bahwa Yesus adalah Tuhan dan Allah dia. Kita telah melihat reaksi-reaksi perlainan individu terhadap kehilangan mayat Yesus. Semua mereka, Maria dan wanita-wanita lain, Yohanes, Petrus, pengikut-pengikutnya tidak percaya bahawa Yesus telah bangkit daripada maut. Walaupun Yesus telah memberitahu mereka yang dia akan bangkit selepas 3 hari, tragedi kematian Yesus lebih menguasai mereka. Pada situasi yang mereka ada,
Apa yang mereka fikirkan adalah guru yang mereka sayangi. Satu peribadi yang mereka telah hidup bersama-sama selama lebih kurang 3,5 tahun. Memberikan mereka pengharapan bahwa manusia akan dibebaskan, akan dimerdekakan, telah disalib dengan begitu kejam sekali oleh pengawal-pengawal Romawi. Dan para imam telah berjaya membunuh guru mereka. Pada masa itu, itulah yang menghancurkan harapan mereka, menghancurkan hati mereka. Mereka putus harapan. Mereka putus harapan, hilang arah. Tidak ada seorang pun yang akan memimpin mereka seperti dipimpin oleh guru mereka. Mereka telah lupa bahwa Yesus banyak kali telah menceritakan bahwa Dia datang untuk mati, untuk dihukum, disalibkan, dan Dia akan dibangkitkan selepas 3 hari. Walaupun para imam sendiri mereka pernah dengar itu dan memerintahkan pengawal untuk menjaga, tetapi pengikut-pengikutnya tidak percaya itu. Ataupun saya boleh katakan, tidak berapa ingat ajaran dia pada masa itu. Saudara-saudari sekalian, adakah kita juga menunjukkan reaksi yang sama apabila suatu tragedi, kekecewaan, kerugian, penyakit dan sebagainya menimpa kita? Adakah kita lupa bahwa Yesus adalah Allah yang hidup, Allah yang bangkit daripada maut, Allah yang telah menguasai kuasa maut, Allah yang telah memberi kita kemenangan. Pada masa-masa seperti itu, bila begitu banyak masalah ataupun keampahan, sama ada sesuatu peristiwa ataupun seseorang pribadi telah melukai kita, bila segala macam emosi yang negatif sedang menyelubungi kita, adakah kita akan lupa akan Tuhan kita? Lupa akan segala janji Dia untuk hidup kita? Kita memerlukan pada masa-masa ini, pada masa-masa tersebut, kita memerlukan damai sejahtera Yesus. Seperti yang Yesus mengatakan, Shalom. Kita perlukan shalom itu. Kita perlu bersandar dan berserah kepada Tuhan dan mengalami shalom daripada Tuhan pada masa itu. Itu yang kita perlukan. Ada 1 minggu masa di antara setelah Yesus menampakkan diri kepada murid-muridnya dan Dia menampakkannya kedua kali. Dan dalam 1 minggu itu, Thomas mungkin telah memikirkan banyak hal tentang Yesus. Kawan-kawan semuanya berkata bahawa mereka telah melihat Yesus. Tapi dia masih tidak boleh percaya bahawa Yesus akan boleh bangkit daripada maut. Dalam 1 minggu itu, mungkin dia telah berfikir kembali apa yang telah diajar oleh Yesus. Yesus mengatakan dia sudah ada sebelum Abraham. Yesus telah membangkitkan orang mati. Yesus telah memaafkan dosa orang berdosa. Dia mengatakan bahwa dia mempunyai kuasa untuk memaafkan dosa orang. Yesus membangkitkan Lazarus. Semua ini mungkin bermain kembali dalam pikiran Thomas. Yesus mengatakan dia adalah hidup dan dia boleh memberikan hidup untuk bagi mereka yang mempercayainya. Dan sesiapa yang percaya pada Yesus, dia mengatakan mereka tidak akan mati. Semua ajaran-ajaran ini mungkin bermain kembali
dalam fikiran Thomas selama 1 minggu itu. Dan mungkin dia berfikir, adakah Yesus yang dia pegang, yang dia makan bersama, yang dia berjalan bersama adalah Tuhan sebenarnya? Seperti yang dia beritahu? Apabila Yesus muncul seminggu selepas itu, dan apabila mata kepalanya sendiri melihat Yesus yang bangkit daripada maut, segala keraguan dan ketidakpercayaannya hilang begitu saja. Apabila Yesus bertanya kepada Thomas, masukkanlah jarimu dalam luka tangan aku ini, dan juga dalam rusuk ini. Saya rasa Thomas tidak masukkan jarinya. Saya hanya bayangkan ini. Mungkin dia terus berlutut, menyembah di kaki Yesus, dan mengaku bahwa Yesus adalah Tuhan, dan Yesus adalah Allah. Dia mengaku seorang manusia yang dia habiskan 3,5 tahun, lebih kurang 3,5 tahun selama ini, rupa-rupanya adalah Allah pencipta semesta alam. Dia terus mengakui bahwa Yesus adalah Tuhan dia. Yesus adalah Allah dia. Apabila kita menghadapi cabaran hidup yang sangat besar, ingatlah perjalanan hidup kita yang lepas, di mana Tuhan begitu baik dengan kita. Tuhan menunjukkan kebaikannya kepada kita. Tuhan melaksanakan segala janji-janjinya dalam kehidupan kita pada masa lampau. Ingatlah segala kebaikan dia. Mukjizat-mukjizat yang Tuhan lakukan. Yesus yang sama akan memberi kemenangan pada masa anda sekarang, bila anda menghadapi cabaran-cabaran yang luar biasa dalam kehidupan anda. Kita harus setia padanya dan letakkan segala pengharapan kita pada Yesus. Dia adalah Allah yang hidup. Dia bukan Allah yang mati. Dia telah bangkit daripada mati, mengalahkan maut. Dan dia hidup selama-lamanya. Dia bersama-sama dengan kita. Saudara-saudari sekalian, kebangkitan Yesus adalah sangat penting, ya. Sangat penting bukan saja bagi kita sebagai Kristen, tetapi ia membuktikan beberapa perkara tentang Yesus sendiri. Melalui kebangkitan dari maut, dalam Roma 1:4 mengatakan bahwa Yesus telah diisytiharkan sebagai anak Allah melalui kebangkitannya daripada maut. Seolah-olah Allah Bapa telah membuktikan kasih cintanya kepada Yesus Kristus. Dengan bangkitnya Yesus Kristus daripada maut, segala apa yang telah diajarnya, segala apa yang telah dilakukannya sepanjang hidupnya terbukti. Dan ternyata dia membuktikan kebangkitan dari maut, membuktikan bahwa dia adalah Allah. Dan dia adalah anak Allah. Sebab dia telah berkata bahwa Bapanya akan membangkitkan dia. Dan sekarang terbukti Bapa dengan kuasa Roh Kudus telah membangkitkan Yesus daripada maut. Seterusnya dalam 1 Tesalonika pasal 4 ayat 14 mengatakan bahwa kita percaya bahwa Yesus telah mati dan hidup semula. Kita juga percaya bahwa mereka yang beriman kepada Yesus dan kemudian yang mati akan dihidupkan semula oleh Allah untuk hidup bersamanya. Disebabkan Yesus telah mati dan bangkit, kita juga percaya bahwa kita juga akan dihidupkan semula oleh Yesus. There is no doubt in our heart that one day when we die, that Jesus Christ who risen from the dead
will also rise us up from our own death and to live with Him forever. Dengan Yesus sendiri bangkit daripada maut, kita percaya bahwa sungguh-sungguh kita juga akan bangkit daripada maut untuk hidup bersamanya selama-lamanya. Dan dalam Ibrani 7:25, oleh kerana kebangkitan, Yesus hidup selama-lamanya untuk berdoa syafaat bagi kita sebagai iman agung. Disebabkan Yesus bangkit dan hidup untuk selama-lamanya, bahwa pelayanannya sekarang adalah untuk mendoakan orang-orang yang percaya kepadanya. Saya telah berkongsi dulu bahwa tugasnya sebagai iman agung adalah jauh melebihi daripada imam-imam yang telah mati. Imam-imam manusia yang telah mendoakan kita, memberi pengorbanan bagi pihak orang Israel masa itu. Jauh melebihi itu. Dia bangkit daripada hidup. Dan pelayanannya sekarang adalah untuk mendoakan setiap orang yang percaya pada Dia. Itulah beberapa kepentingan Yesus bangkit daripada maut. Setelah Yesus menampakkan dirinya kepada Thomas, Dia berkata, "Diberkatilah orang yang percaya walaupun tidak melihat aku." Saya percaya Yesus mengatakan tentang kita, ya. Generasi-generasi yang datang selepas generasi murid-murid Yesus, ya. Mereka tidak nampak, tetapi mereka hanya mendengar dan membaca mengenai Yesus yang telah mati. Anda dan saya percaya bahwa percaya dengan sungguh-sungguh bahwa Yesus Kristus bangkit daripada maut dan hidup selama-lamanya sampai sekarang dan juga untuk masa akan datang. Sebab itu kita merayakan hari Easter setiap tahun untuk merayakan kebangkitannya daripada maut. Walaupun kita tidak melihat Yesus, tidak memasukkan jari dalam luka tangan Yesus, tetapi dengan iman kita percaya. Yohanes juga berkata bahwa supaya kamu percaya bahwa Yesus ialah Kristus, Anak Allah, dan kerana kamu percaya kepadanya, kamu memperoleh hidup dalam namanya. Dia berkata, segala apa yang tertulis dalam buku Injil Yohanes ini tujuannya adalah supaya kita yang membacanya akan percaya pada Yesus dan akan menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Seperti juga Thomas, apabila dia melihat Yesus, dia mengaku dia adalah Allah dan Tuhan dia. Dan kita juga harus menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Kebangkitan Yesus bukanlah satu cerita dongeng, tapi merupakan satu fakta sejarah. Yesus tidak menyuruh kita untuk menerimanya secara buta-buta, ya. Injil Yohanes ini telah ditulis dengan segala macam bukti. All the claims of Jesus being God and the Son of God. We have to look at this, verify this, and experience this with a sense of faith. And believe this, that Jesus Christ is truly the Son of God. And the Bible promised, the Word of God promised, when we do that, we will live forever with our God. Untuk kita yang telah percaya, biarlah segala bukti yang diperkatakan dalam buku Yohanes memperkukuhkan lagi kepercayaan kita dalam Tuhan Yesus Kristus. Bagi
mungkin Anda percaya tapi was-was. Saya harap perjalanan kita selama beberapa bulan yang lepas, kita telah menuju ke bab terakhir Yohanes pada minggu hadapan. Segala apa yang tertulis dalam Yohanes, saya berdoa agar ia mengukuhkan kepercayaan Anda bahwa Yesus adalah anak Allah. Dan untuk kita yang belum percaya, saya berdoa agar tulisan dalam buku Yohanes akan memberikan Anda iman untuk percaya pada Yesus yang bangkit daripada maut, supaya Anda memperoleh hidup yang kekal. Bagi sesiapa yang mendengar perkongsian selama beberapa minggu ini, beberapa bulan yang lepas, kalau Anda masih was-was, Anda boleh menghubungi gereja kami, saya, ataupun pastor, ataupun sesiapa saja pemimpin gereja, supaya kita boleh terangkan pada Anda lebih mengenai Yesus Kristus. Harapan saya dan juga gereja adalah supaya kamu percaya bahwa Yesus ialah Kristus, anak Allah, dan kerana kamu percaya kepadanya, kamu akan memperoleh hidup dalam namanya. Amin. Mari kita berdoa. Father God, we want to thank you for this morning that you enable us to listen to your word, O Lord Father. Thank you, Holy Spirit. I believe the Spirit of God has ministered to everyone who has listened to your word, O Lord Father. And I pray every heart and soul, O Lord Father, who listen to this, O Lord Father, will believe that Jesus Christ is the Son of God, and by doing so will have eternal life, O Lord Father. Tuhan, biarlah damai sejahtera-Mu menyelubungi kami pada masa-masa ini, Tuhan. Kami memerlukan damai sejahtera-Mu. Biarlah janji-Mu itu digenapi dalam kehidupan kami sekarang. Biarlah kami merenungkan segala janji-janji-Mu, segala kemenangan yang Tuhan telah berikan pada masa-masa yang lalu, supaya kami tetap percaya dan tetap setia kepada Allah yang masih hidup, yaitu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Tuhan berkati Anda semua.